Hello, mi gente linda, ¿cómo están? Miren, les voy a mostrar la segunda parte que les dejé pendiente del recorrido al Boquerón. Les cuento, nos trajimos a mi hija a festejar a este restaurante. Miren, les voy a mostrar de dónde se trata este lugar muy bonito, en el cual se lo voy a recomendar porque está de película, mi gente. Está súper bonito. Miren, esta es la parte de la entrada y yo les quiero mostrar desde la entrada del lugar para que ustedes se enamoren de este lugar. Se llama Restaurante La Fogata. Vamos a darles a conocer de dónde hemos traído a mi hija a festejar su cumpleaños, mi gente. Así es que vamos a la obra. Miren, ahí están los chefs preparando lo que son los platillos típicos de este lugar. Miren. Y pues también les voy a mostrar, miren, la bienvenida con esa frase. Miren, nos están dando la bienvenida con esa hermosa frase. Miren cómo dice ahí: triste es amar y no ser amado, pero más triste es estar a la diestra en medio de un arado. Miren qué bonita frase esta. Miren. Y pues ahí está, miren lo que es el restaurante. Miren qué bonito. Es un lugar muy acogedor. Y pues acá ustedes se van a dar cuenta el paso a paso que les voy a mostrar en este video. Miren, está algo muy curioso. Miren qué bonita esta pared. Vean bien. Es una pared que llora. Miren que llora agua. Es una hermosa cascadita, mi gente, que se encuentra en esa pared. Miren. Vamos a ver, para que la vean bien. Qué bonita, miren. Miren qué detalles más bonitos los que hay en este. Bueno, cada lugar tiene su detalle bonito. Miren, qué bonito. Miren esta pintura, qué bonita. Bueno, mi gente, todo está muy bonito. No te pierdas este videito para que tú veas a dónde estamos y lo bonito que está este lugar. Ahí les sigo mostrando para que ustedes se den cuenta. Vamos a entrar para que vean todos los detalles de los cuales les estoy hablando. Miren. Miren qué acogedor este lugar para venir a festejar pues un aniversario, un cumpleaños. Miren ese detalle muy bonito. Miren, para que se inspiren con ese ser querido, con esa personita que tienen a la par, y se imaginen ustedes de esa edad enamorados. Qué bonito. Miren, asado La Fogata. Esta es la bienvenida que le dan a este lugar con esta hermosa postal, ¿ves? De una parejita que nos da una lección para todos los enamorados. Miren qué bonito. Miren ese detalle. Y pues cada lugar, como les digo, tiene un detalle especial. Ahí está, miren. Estamos mostrándoles todos los detalles de este lugar para que ustedes pues no se lo pierdan cuando quieran venir a disfrutar pues algo especial.
se lo recomiendo. Así es que mi gente linda, miren qué detalles, qué detalles. Pues vamos a seguir mostrándoles lo que es la otra área del restaurante. Vamos a ver con qué nos vamos a encontrar por acá. Miren, para los pequeños, ustedes andan pequeños, acá pues está también una área donde ellos también perfectamente se pueden divertir. Pues se pueden dar cuenta de que es un lugar muy acogedor. Donde pues en cada rincón hay un detalle. Ahí de frente. Buenas noches, buen provecho. Miren qué bonito. Ahí hay otra área para los pequeñitos, miren, para que no se aburran después de que toman sus alimentos, pues ellos pueden perfectamente recrearse en esos juegos. Y por allá está la familia esperando que nos traigan el guiso que hemos pedido. Ahí está la familia. Saludos. Están distraídos, no se dan cuenta. No se dan cuenta que les estoy firmando. Y bueno, así es como está el ambiente en este lugar, mi gente, donde hemos venido a festejar el cumpleaños de mi bella hija. Bueno, mi gente linda, miren acá para que ustedes tengan una idea de cuánto es el costo acá de un rico coctelito mixto. Miren, como se pueden ver ahí en la imagen, está súper rico. Está elaborado de conchitas y de camarones, pero ese es al gusto de la persona, mi gente linda. Ustedes deciden si lo quiere así o lo puede pedir hasta con pulpo o ceviche. Ese coctelito les está costando $9. Bien, está riquísimo y pues se lo recomiendo si vienen a este lugar. Estamos esperando lo siguiente es esta rica parrillada. Miren, mi gente linda, les quería mostrar, miren de qué consta esa parrillada para 4 personas. Miren, y les voy a mostrar el paso a paso para que ustedes vean cómo andan los precios en este lugar y puedan dejarse venir pues a festejar a ese ser querido como lo estamos haciendo nosotros en esta hermosa noche. Consta de choricito, carnes, pollo, papitas y miren, choricito, chicharrones, bueno, de todo. Trae papita al horno y pues también trae 4 platos con su respectivo casamiento, chimol, escabeche y ensaladita fresca para 4 personas. Miren, mi gente linda. Así es que déjense venir a estos lugares para los que no conocen y no han podido venir. Aquí estamos festejando con mi familia. Miren. Así es que bueno, aquí estamos en familia festejándole a mi querida hija, a la que amo y con todo mi corazón. Y pues ahorita pues no le puedo acomodar ese apapacho, pero ya se lo vamos a dar. Y bueno, desearle de verdad un feliz cumpleaños. Todos nos equivocamos, papá. Y pues que Dios me la bendiga grande. Y pues miren, a disfrutar este banquete que Dios nos ha permitido tener en familia, mi gente linda. Así es que yo
como les digo en todos los videos, pues les estoy compartiendo todos aquellos momentos felices, ¿verdad? Que Dios nos permite tener, ¿verdad? Esas bendiciones que Dios nos regala. Así es que yo les estoy compartiendo de todo un poquito, mi gente linda. Así que quédate hasta el final del video y disfruta estos momentos que nosotros estamos disfrutando en este momento. Gracias a ustedes y a Diosito que nos tiene acá, ¿verdad? Provechito, family. Así es que mi gente linda, espero que te lo haya pasado bonito, así como yo me lo pasé en familia. Espero que tú disfrutes también esas bendiciones que Dios te da, por supuesto en familia, ¿verdad?